la thobela ma-change radio le ma-asani ya le dumetša ke ena ntate thobejana ka mogo la Bakersford. Hei a re kong o mongwe wa mo mamedi wa the change radio ga a hlalosa ka taba ya go hlatswiwa a nke re mo thaetšeng re kwe gore na ena o e bea jwang taba ye ka baka la gore hei mo lefaseng jeaba ge o amogetše morena Jesu moye o galelago taba yeo ga e gona o ra re o go hlatswitše semoyeng le senameng ka moka a nke re kweng yena gore na ge ena a e hlalosa o reng tanko ana re mboto jwale ne ke re ke lakatsa ho tshwaela moetapele clipping ya ntate Musa selemo se fetileng kapa selemo se ka pelo se fetileng ha ke sa fose hula ka ho bua ka taba ena ya hlatswiwe ke gona ho no bua disempi ha ke hopole hantle mona mo ho buang ka tlhatswiwo ntate Mokoto jwale ntate Musa ke eno o sendile di-clip tsa hao mo no bua ka taba ya tlhatswiwo ntate Mokoto jwale ke re le nna ke kenya maikutlo a ka ntate wa ka jwalo ka ha mohlomong nakong e fetileng ho ile hwa ba le puisano ena ya ditaba tsena moetapele jwale ka fumana go mohlomong nna ne ke le siko ka nako eo kapa ne ke le bisi ka mesebetsi eo re sebetsang ena ya matsoho mohlomong ya ntate wa ka jwale ka se ka kgona ho tshwaela ho ha moetapele jwale ke ne ke lakatsa moetapele lebitso la morena Jesu Lebokwe ke ne ke lakatsa ho tshwaela ditabeng tse jwalo ntate Mokoto mona mo ntate Musa a neng a bua ka taba ya hore motho o lokela a hlatswiwe mme ka mamela hape clip ya hawa e sentile mo no bua ditaba tse jwalo gore motho wa hlatswiwa wa ntshuwa system ha eba o no na le relationship le yena le kopanela dikobo le yena e ka ba mohlomong ne le jola le yena le dula mmoho kapa se le awane ntate wa ka jwale ho hlokahala go motho eo mo ntse systeming ya hao jwale ntate wa ka ke lakatsa fela ho kena ditabeng tse jwalo ke gola ha re sheba lengolong la pele la Genese mono ntate Modimo e ne le tshimololo Modimo o na bua mono ke qaleo ya lefatshe ha o no qale ya lefatshe mo ntate Modimo a yeng a re tla phela ka ditlamatlama re sebedisa ditholwana re tla sebedisa le ditlhapi re ja ditlhapi ho re sebedisa dintho tsohle tse teng lefatsheng ho ja re sebedisa tse jaduweng ntate Mokoto tse leng diphoofolo hape re ja nama for nama ntate Mokoto for nama re kgona ho di sebedisa dintho tse jwalo re ele hloko ntate Mokoto go mona re bua ka nama ha re bui ka moya ka ukwa ntate Musa bua ka taba ya di-herbs hore ke di-herbs motho o lokela a sebedise di-herbs mme e hle ke dumelana le yena ha ona bothata re ka di sebedisa ditlamatlama re ka di sebedisa dihlahla ho alafa mmele ntate Mokoto kapa motho ha na le flu a ka sebedisa ntho thweng ke phate ya ngaka kapa motho ha na le nyoko mmeleng a ka sebedisa ntho thweng ke hlwenya re ka sebedisa bo mahalakane dintho tseno re ka di sebedisa ntate Mokoto ho alafa mmele re ele hloko e hlake ntate Mokoto go mona re bua ka ntho e leng nama not moya jwale ha re bua ka motho e ba motho o mono phela le yena o na le ka hara system ya hao jwale re motho o lokela a hlatswiwe hore re tlose motho eno ka hara system ya hao ha di dumele ntho e tla sebetsa ntate Mokoto hobane re bua ka ntho ya moya mona re ka se sebedisi re sebedisa di-herbs hore re tlosa motho systeming ya rona ka ditamatlama ha se ntho e teng eno ntate Mokoto motho ha re bua ka motho dikarolo di pedi a kere re bua ka moya
ono ka hare le motho wa ka hare re bua ka motho wa ka ntle le nama. So ha re bua ka kelello kapa system ke yona kelello, system ke yona kelello ya motho. Jwale ha o tlo tlosa motho systeming o go motlosa ka di-herbs ha ke dumele le ntho e tla re sebeletsa, ha e sebetse ntate Mokoto hobane mona re bua ka ntho ya moya. Jwale motho ha le teng kelellong ya hao motho eo wa ka hare re lokela ka mosebetsi fela ka semoya, ke motho wa ka hare a kere. So re bua ka ditemana tsa moya mona, ha re bua ka ditemana tsa nama. Jwale motho eo ha le jwang kapa jwang re lokela re sebedise ntho ya moya. Jwale wena o le motho ya dumetseng kapa ya dumetseng ho Morena Jesu, o lokela o kopane le Morena Jesu, o tla montsha systeming hobane o dumetse ho yena, ke motho wa moya a kere eo e re buang ka yena ka ho ke motho wa moya. Jwale motho wa moya re ka se montshe ka di-herbs ka hona system ya rona. Ha hona bothata, di-herbs re ka di sebedisa ho cleana bo madi hobane di-herbs di sebetsa nameng. Ke dumellana ntate Musa haholo, di-herbs di sebetsa nameng 100% di sebetsa nameng, but ha di sebetse ditemana tsa moya. Mme rona batho ba phulisitsweng ha re sebetse ka ditemana tsa bo ditlhatsung, ha re sebetse ditemana tseno tsa hore re sebetse ditemana tsa moya re hlatswa motho. No, ha e sebetse taba eno ntate Mokoto, ha re sebetse jwalo rona batho ba phulisitsweng, rona batho ba dumetseng le bitsong la Morena Jesu. Ditaba tsa moya di sebetswa ka moya o halalelang ke phetho, re fellana moo. Ha re kenye ntho e nngwe ntate, ha re ete ntate Mokoto. That is why re lokela re ele hloko mane mo batho ba sebedisang mo diwele tsa bo moporoka, diwele tsa bo Zondo le matswai ya bo moporo, hore ditaba tseo ne di sebetsa kae, di sebetsa semoyeng ha di le jwalo. Jwale ha re di sebetse ditaba tseno tse jwalo, ha re di sebedise ho hang hobane ha ka la re di sebedisa fela re sehle re butse le mati la moya yena e ditshika e tlo ga atheka jwang kapa jwang hobane re butse le mati. Rona re sebetsa ka moya fela ke re ntate Mokoto. Ditaba tsa rona di sebetsa ka moya, ha di sebetse ka nama. Ditemaneng tsa nama mona mo re phela nameng, re tla sebedisa dintho tse sebetswang e le tsa nama. Ya ntate wa ka. Jwale ne ke hlakise taba ena le nna kapa ke hlahise maikutlo a ka. Ho ka ba bohlokwa ntate Mokoto ha tipi ena e ka ya hlahella ka mane, re hlahise mahlako wa rona le rona re dumetse ho Morena Jesu, re sebetsa ditaba tsa rona jwang e le hore bana ba Modimo ba tla ba ska ba lahleha, ba re le bona ba lokela ba lo hlatswa, ba lo tsholla madi hobane ntho ena ya tlhatsuo ha o tlo etsa o motho o lokela a hlatsuwe ho sebediswe di-herbs. Ha di amane taba tseno, ha di amane ho ka go hlatswa motho ntho ya moya o e hlatswa ka ntho ya nama. E ka se exist taba e jwalo, e impossible hore o ka sebedisa ntho ya nama o e sebedisa semoyeng. E ka se sebetse ntho e jwalo ntate Mokoto, ha e sebetse ntate wa ka. Ne ke re fela ke hlahise maikutlo a ka ntate Mokoto ditabeng tsena. Ke a leboha moetapele. Maybe clip ena ka o tla e fetisetsa ka mane haeba ho tla kgonahala hore e fete. Ya ntate wa ka, ke a leboha hle, Jesu ke Morena.